Ullu ilaanni tulukkap naayallu neqiminer pilarnguttorsuangorpaat. Tulukka inui illersorai naayap qallunaat illersorpaat. Pidarput, pidarput, kiisamiuna naayak ayuaso. Kasunat inunit bisan kang magulaklu tulu bisuyuning gopun. Traditionelle tankegang og sige, at vi skal ikke opbygge afhængigheden, vi skal afvikle afhængigheden. Altså, hvem vi er før kristentid, ligger meget, meget, meget tæt under huden. Jeg tror, man lige skal skrabe i den. Så går vi ned til rødderne.